Press. Asin mag-inom, kitamang bitamina na para sa imo. Unhealth tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Rog, tapos na ito na yading barailing yade. Nya nga, Ang pag-uruli sa mga balay, oh, sa mga dalagang soltero, di magpara Yan. rapit-apit sa payag. tama yan kap. Di maghapit sa payag, kina. Tama. Di magpara rapit-apit dyan sa maabaka. Tama. Nabakasan, pakalipasan, mga Yan, duwang yan. bulan. O sarang bulan. Nagibibi na. Ayun na, delayed problema ito na yan. Nangan eh. Oh. May mag-ibibi na yan. Tapos reklamo. O tapos yung talaya ading barailing yade. Bayaan lang niya ako. Medyo lawod na. Yun na nga eh. Nagulpi na. Tama ka dyan. Maguruli na. Tawara. Nagpasaway. Wala mang kimabayad ka ang sound system nga na. Doon na ginagpasaway. Basta sa atin na pinapagiramdam sa ngamin, Na, na pag nagatad aton na sa daraga dito sa balay, di maghapit sa payag. Di maghapit dyan sa mga down-down. Wala man palang kinagpasaway di. Di na maghapit sa payag buda. Ano? May reklamo ka? May reklamo ka? Ha? Ano? May reklamo ka? May reklamo? May reklamo ka? May reklamo? Naubatan na ka mo. Ako na Wala man pa. palang. Kasumati ba yun na. Pakaray dyan. Baka kung ikabutan ki duwang dulong. Baka na ang sabot ang kiduang dulong para urambog dyan. Baka igapot ka naman sa barangay Sagpon Daragalbay. Hi! Hello! Sarawayo. Kariguan ng mga style na... Ano, may reklamo? May reklamo? May reklamo? May reklamo? Hello, Hello, may reklamo? Bigo, up there. Off the air. Ano, wala. Ano? Na? No? Ano? Nano? Ay, di pare, ano ito? Sige na, off the air, kamalan ito. Oo. Di ko aram pare. Di ko aram. Nata. Ay, Jesus ko. Sige, paputong ko. Di ko aram eh. Di ko aram. Iyo. Di ko aram eh. Ihaputong ko ha. Okay, thank you. Ay, pigahapot si Dan Orense. Para mga gusto nangyari niya kay Juan, kaya no ini, kay Laisya Soberano. Sarapan. Okay no. Okay no. Aramon ta isang dalita. Aramon tan mo nang binamanong report hali po dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang at Mega Force Patrol. Merong Bareta kasabay si Lowens Barcena. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Baretang may init sa morning hearing. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat tabi, VP. Tabong Good ka. morning. At tabong ka. Siyempre, Gari tabong ka. Sige hali. ano? Sige hali. Secret. May daw. So totoo sana. Para. Dito na lulukuhan. Harayo na ang pagmotor mo di. Di sila lulukuhan. Di lulukuhan. Iyo baga. Gari harayo na ang pagmotor mo di. Siyempre. Alawig. Oh, naman. Magastoon sa gasolina. Bata ang gasolina ngunyan. Mga 60 plus na. Anday bale? Sa bagay. Harag man talaga ka nagsakripisyo. Oh, naman. Normal yan. Para mangyari sa nang dapat mangyari. Correct. Yeah. Excuse me. Naling mo nagpaparado ka lugur kita. Okay, sige, go.
Roger Tabi BP sa mga dagdag pang bareta sa rong 58 anyos na lalaki takdag sa otoridad pagkatapos na masakote ni sa kinundusir na naman na anti-illegal drug buy-bust operation. Ay, sus. Kaso hapon digdi sa Purok Ono Barangay Estancia, Legazpi City. Pasado digdi sa police record kan Legazpi City Police ang suspect nabisto na si Juan Lara Rodriguez Jr. alias Pai Jun. Warang trabaho. May agom na residente ka na sa ambit na lugar. Sa pinagkasarong persa kan mga elementos kan PNP asin PDEA, matrayumpong nasaklot ang suspetsado pagkatapos na aligadong makumpiskar digdi ang sarong nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na pinagdududahang shabu. Ay, Napalit kan sa 1,500 pesos na buy-bust money. Ang arestadong persona asin ang mga na-recover na items pagkatapos kang inventaryo sa ampang kan mga mandatory witnesses, idinara na digdi sa ipatora para sa formal na disposition asin inquest proceedings. Tapos. Sa tiring na bagay, ipinagpapagiramdam sa publiko liwat, lalo na sa mga taga-Legazpi ni Chief of Police Lieutenant Colonel Rodolon Betita, na dainanggad maging imbelto sa illegal na droga, Iyon ang na kanina dai masayang ang buhay, dahil kasinda seryoso man sa pagpaparapandakop, kan mga persona na imbelto digdi, lalo na daw digdi sa Legazpi. Okay. Yan tabi BP, ang bungkaras kang impormasyon hali digdi sa Legazpi City Police, ako po, Sen BB. Salamat, Lawrence, sa report. Hali dyan sa Lawrence. Mientras tanto, doon man kita mga tugang sa lugar na kinumugtakan ni Pading Al Armario. Pading Al, good morning. Go ahead. Yes, good morning. Apektado naman talaga ang mga paralukad ni Nyog digdi sa mga halarayong barangay dahil maluya na nga ni ang bunga. Apektado pa kan mga roadway dining na talagang iurobos na ang mga nyog. Napikaragian kan mga patinampo, mga road opening asin roadway dining. Ini ang informasyon na nataranta sa nagkapira mga paralukad digdi sa mga barangay sa southern area kung saan agrangay naman talaga ang sendang nagiging sentimiento dahil terios na nga ni ang mga nyug iaragi hampakan mga road opening asin roadway dining manunotaran ko niyan aros wala tuuna ang mga patinampo konektado sa Bicol International Airport sa Daraga kaya apektado man ining mga paralukad ninyog dati-dati baga gulpian mga nagulukad alagad ko niya nadidisganar sindakan sharing na sitwasyon bata maluya na nga ni ang bunga ninyog ibaba pa ang presyo kan lukad kung kaya nabipirtana sa mga nagkataradang nyog guguti iyan pagkatapos bilog na sa nang bibabakal dahil piparawot naman sa paglukad dahil lugi na nga ni talagang naguluya pa ang supply dahil kan mga development man na nangyayari digdi sa mga kabubultan. Yan pa rin ang bungkaras ka informasyon di sa Ordinary kan Legazpi, Al Armario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sabi ni Sir Benzenita, happiness is derived from the way you see life. It depends on your thoughts, not on what you have or what you do not have. Have a blessed morning. Yeah. Ayos ba rin? Salamaton tabi, bossing, Sir Benzenita. Si Sir Ben, yaon po yan dyan sa Forbes College Academy. Forbes Academy. Sabi man ni Paring Ray, Mateo 5:44, dapat what sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang sa iyo'y nag-uusig, nagsisiusig. Tapos na pala. Yeah. Magayon bagali. Mga sisiman yan, mga gibong yakana. Sa iwal mo, ipangadji mo. Diba? Tapos nagaparaduduhagi sa imo, ipangadji mo. So yan mga tugangan, sabi nga ni baga, di kita pagtuturuan na magbalos sa satuya mga tugang na kapwa. Datapwat sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo
ang sa inyo'y nagsisiosig. Yeah. Ipangadji mo ang sa imong kaiwal, ay Lord. Hindi ang kaiwal ko ngaya. Grabe na nga pampastidyo sa kuya. Ano daw ngaya po kung kwaon muna siya? ano ngaya po Lord kung di mo na nga pagparapalo yun? Kwaan na ngayaan? Ano ngayang bata? Diba? Bako borong ka ng pangadji. Bako wala. Dapat ang pangadji positibo mga tugang para po sa satuyang kaiwal asin para po sa nagduduhagi sa to. Yeah. Pwedeng halabaon ngayon pila sa pandisalan o kaya natumba na naman soon. Ay bako pare. Ang totoo tabi migo, so batag na naman natumba tapi nirutol na kang Domingo. Sa pandisalan, maluyaman mo niyan sa pila. Nag-aloy sa kuya. So, pag-make up baga, pagbugtaki foundation. Yun nagkahaloy tabi sa ko. Takon di ako ma-make up, migo, Noel. Magkuhan talaga, makintab. Happy birth anniversary kay Alberto Soneha. Oy, happy birthday sa mga birthday celebrators natin. Alberto Soneha, dyan sa Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Sabi po mga tugang ni Manay Merly Caceres, happy birthday. At saka yung iba pa, ika na ngayang hudyan, dagit ka pa. Good morning, amigong, good morning tabi kay amigong Jonas Rosal. Yan ha. Good news ngaya, pababa na kaso kan COVID nationwide. Pero, day kita maging kampante. Bad news, auta sigil lugod ang pagtaas kang presyo kan gasolina. Crudo, LPG, buda other petroleum products from Brother Dan Orense. Yan, ha? Okay. Happy 50th birthday kay Vicente Ricardo Camacho, kan Barangay Tinago, Legazpi City. Oy, happy birthday po. Good morning sa mga taga Barangay Tinago. Diyan lang po ini sa may sentro kan Legazpi, ha? Vicente Ricardo Camacho, happy birthday. Ngunyang pong alda. Okay, sige po. Sa kabila tayo. Na mga text, gidakulon talaga. Happy birthday kay Anthony Beher from Mamay Paring Kamasis ng Busay Daraga, Albay. Alright. Good morning. Tama iyan. Mga nyug digdi sa Malabog, puro pinalod na wala too, may kataning na chainsaw. Grabe kabwisitan. Rinaot nila lang kan Diyos. Yan, may reaction so sa tuya na paradangog. Good morning, reklamo. Igwa kami reklamo. Dapat may award. Si Super Henry. Relax ka. Masyado. Aramong rekognasyon. Demang kay puwan iyan. Diba? Ano importante, yaon kamo tabi na mga paradangog nakasuporta po sa programa. Kamo ang dakulang rekognasyon sa tuya na buha, asap na programa. Ha? Happy birth anniversary kay okay na to, nabasa ta na to. Morning! Bakit po dito sa kumagkadwa lang box ng Jim's Coffee? Ay, sus ko, ihaputa daw. Ihaputa ha. Morning, pasaut po sa mga taga-Tinigiban, Kamalig, kay Donya Randy Magdasok, Louie Nodado. Happy weekend. Friday palan ngo niya na di. Friday palan ngo niya. Good morning, Tabi, Gwapong Henry Maceda. I love you all. Mula Kilad Jaime and Ems, lokal ng Palanog. Oy, talaga ha. Maray parang ka nag-ibutan. O, kumusta dyan sa lokal ng Palanog? Yan, Palanog, Kamalig, Albay. Okay, sige. Ito, sandali hata may text si Noel. Makiapot man sa APEC kung nata burnout digdi sa Rawis. Kung kasori nag-line clearing kahapon, saka man nagpalsok si kuryente. Aw iyo ang epekto sa clearing operation kan APEC? Bata, pipalaba ako ni Agom, saka baga, makuro kuso ako kaini.
Sus kami go. Paki mag-appeal ka natin pwede pagbalik na kang kuryente. Happy birthday kay Tio Mi, former City Councilor Bonnie Regidor. Oh, talaga ha. Tiyon mo pala ng JC Kwan, si Choboni na Regidor. Happy birthday po, Choboni, Regidor, dating council. Day na dadaog ka ito. Ini si Choboni, ini si Kwan, ini si Choboni na Regidor. Panahon kayo na buhay pa si Kwan, si Congressman, ano yan, Carling Imperial, ay di po yan mga tugang na dadaog sa eleksyon. Pag inidumidalagan po, pero may yang gana, garo yan si Kwang ka ito, garo yan si Chok Bending Asol kang panahon. Di ba? O, happy birthday, Tabi, Chok Boni. COVID Balita. Alright, COVID Balita tayo para po naman mga tugang sa mga, ano yan ha, sa mga update in the morning sa DCGB. Tingnan natin kung ano ang latest. Mga tugang, may kinaraman po sa COVID-19 sa Bicol Region. Tusog po yan mga tugang sa report na ilinuwas kaso hapon kan Department of Health. Ang Bicol Region, mga tugang may dagdag na 164. Iga pong dagdag na 164. Saan 164 na iyan? Mga tugang 47 po sa Albay. Dito sa bababa ang Legazpi, may 14 mga tugang sa Legazpi City kaso. Tapos may 7 sa Kamalig, 7 man sa Tabaco City, 6 sa Daraga, 4 sa Ligao City, 4 man sa Manito. O mga taga Manito, iga kamo diyang kidagdag na kaso Tapos, diyan po mga tugang sa Ginobatan, Libon, Pulangi, Santo Domingo, Tiwi, may tigsararo na kaso. Siring man sa Camarines Norte may Camarines Sur 48, Catanduanes 91. Ano nangyayari sito? Ano nangyari diyan sa Catanduanes? 91 ang kaso kan COVID. Aralang ko pati Virac 16. Karamuran 14. Karamuran harayo ini sa sentro sa Virac. Sa San Andres Siam. Isus. Diyan sa Baras 4. Panganiban Tulo, 2 sa Pandan, Tigsaro ang Bato, San Miguel Buda, Viga. Masbate, dagdag na kaso, Sorsogon 13. Sorsogon City, 2 sa Bulan, asin Bulusan. May sarong dagdag sa Castilla, Buda, Gubat, Huban. Good morning, Tabi, Sendo. Pangyayari sa mga. Pero ang good news, mga tugang ko ng kaso kan COVID, mga tugang na dagdag 164. Ang good news daw mas dako ang recoveries niya. Ang naulian o narahay mga tugang sa COVID 297. Yan, di ba? 297 tabi. Ang 297 na yan, may alagad, maski may good news yan, may bad news bit po. Ito ang gadan. Ito ang gadan, mga tugang sa COVID-19 sa Bicol Region. Okay. Nangangala sa kuta. Doon na naka-attach sa report kan Department of Health so per province na kaso. Napano daw? Napano daw today na sa per province na kaso digdi na dapat maaraman takang ano yan, anong pinakalangkaw na kaso kan COVID sa Bicol Region. Napano daw ito, Papa Jer? Papa Jer? Kapot mo do tabi, Papa Jer. Paring Jerry, kung magatin ka Paring Jerry kay virtual sa DOH, kapot mo daw, kung natatanig di sa update kang DOH, dahil na super province na importante ito. Nangalasan ako, wala na talaga so kada probinsya. Baka nagkataon sana nawara sana mga tugang super province na data kung ano rin pinakalangkaw buda, pinakababa. Kasabay bagan Duang City, Naga and Legazpi, may pinakababa buda, nawala sana kanso. Sunod-sunod na nagkaigwaki halangkaw so nakaso so Albay. Pun sa kumpara sa Camarines Sur, na Malaysianin ako na Malaysian ko talaga. Baka nagkataon lang, Baka nagkataon lang na magpuon kang alangkaw so kaso kan Albay.
na nanginginot sa albay sa kaso kan COVID-19 sa Bicol Region. Di man nawara so data per province. Ano? Diba? Maka nagkataon sana. Ano po nga kan coincidence? Yeah, coincidence. Pero na ako na, iparam po nindo. Ako warin, di ako nakakati dyan sa virtual. Budabo ko mag-chat digdi sa GC. Pero importante po ito na datang ito per province. Na nailing ta. Pag madumang kasursugon, may ideya kung perang kaso. Katanduanes, may ideya ka. Diba? Kung sa sursugon, kamasur, kampen na sulites na rin report ninda ang pinakadakol albay. Tabo, halo iyan na pagkakaputan kang, halo iyan na record na halangkaw ng kamso. Tapos biglang duminakol sa albay. Diba? Tapos sa kamanawara, super province. Sige, ihaputa na, Paringer. Pare, ihapot mo pa di. Sa virtual. Sa virtual ko nagatin ka pa di kay virtual. Iya pa di. Ipapot ang tigni pa ding Henry. Bako nantig ang nagpapot si boss nantig nagpapot nantig si Pading Henry yo tabi Pading Jer. Bueno. Bueno. Ay sus ko na sobra naman kitang taram. Wala si Pading Mar pala nasa kwan nasa kwan niya. Nasa kwan pala, nasa tinamaan kang pilay patay. O bueno, sandali, dapat ko kung wala si Pading Mar, si Derek din na nagtawag headlines, ano nalari, di ba? Ano sa iling manal, di ba? Dapat kung wala si Pading Mar, si Derek din na magtawag ang headlines. Henry Kuta. in the morning. Okay. Morning. Ano po Tomas na si Derek Edwin pala na? Alas 5:39. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram,
May kusog, may sipa, kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. 15 bago mag alas 6, tinaga. Hans, good morning Hans. Kumusta dyan? Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niyatong bareta, sarong persona naman ang nadakop kan mga miyembros kan otoridad. Kasunod ni Naga sa ginibong bypass operation asin na kantidad 400,000 pesos nin illegal na droga ang nakumpiskar digdi. Usog sa report, VP, kan PNP Regional Office number 5. Ang suspitsado iyo si Erwin Princesa Inebria, 41 anyos ini asin siya nadakop sa Zone 2 kan Santoa, Santa Cruz, Naga City. Matapos na magpositibo ini sa ginibong bypass operation asin nakapawakal ko ta ini ni nasarogon ng silyadong pakete ni napigtutubo ng Cebu kantidad 5,000 pesos sa asindang pusher buyer. Alagad, kan nagkagawa ni investigation ang mga miyembros kan PNP. Pati naman ang Bidaya Bicol, nakuhaan pa ini ni apat pang ibang pakete ni na Cebu na may gabatman ni 60 gramos sa mga otoridad. Sinini iguanin kantidad na 408,000 pesos na street value. Ngunyan VP, ang personang ini nasa kustodya na ng mga kapulisan asin mahampangman sa Akta Republika 9165 ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dami VP, ang impormasyon na sa Campo General Seminola mantang tranquilo man sa paglibot-libot kan mobile unit sa siyudad kan Legazpi. With boy, Ans Galero, DCGB. Salamat Hans. Sa report, hali dyan sa luwas. Mientras tanto, dumang kita sa 1st District Canalbay, Jomar. Good morning, Jomar. Good morning, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sarong lalaki ang arestado digdi sa Banawan, Kantiwi dahilan sa kasong frustrated homicide. Ang suspitsado na bistuan sa Federico Cantes Cantor, 38 years old, soltero, pero may live-in partner, residente kan Purok 6 Barangay Limutiwi, Albay. Si Cantor, iuan inarestar kasod man sa Purok 4 Barangay Baybay, kanahon ng Bita na Banwaan, bitbit kan mga otoridad ang warrant of arrest na may petsang Oktubre 25, 2021 dahilan sa kasong frustrated homicide. 72,000 ang kay po na disponirong kay Nini Cantor kung gusto niya na magluwas sa karusel habang pigbibistapaan sa iyang kaso. Yan ang report. Pasaro digdi sa Police Blotter sa Banuan, Kantiwi. Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Gialin dyan sa luwas. Beno. Oras natin, 12 na bago mag-abot, mga tugang ay sandali, iba na pindot ko Bago mag-abot tabi ang alas 6 din aga sa Morning Hirit sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Nagadagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Ngunyan po nga daw.
dagdag na kaaraman mga tugang sa morning hearing. Haram daw nindo kung si Isay asin si Itsay nagpuon ang pinakaenot na cartoon na sikat sa satuyang mga aki, lalo na kita kan mga aki paman kan mga panahon. Ang cartoons, mga tugang na Mickey Mouse. Yeah. Sikaton bagay na din. Si Mickey Mouse. Marami na kong kasuarin asin sisay po mga tugang na nag-isip kayo ni. Susog sa informasyon, si Steamboat Willie was made mga tugang in 1928 and featured the first appearance of Mickey Mouse. Duman pala na yan sa Steamboat Willie kang 1928. Duman inot nagluwas mga tugang si Mickey Mouse. Ini po mga tugang saro na music, igwa ni musical track. Asin po pinagproducer kang Walt Disney. Okay. Iyo mananggad ano, Iyo mananggad. Ini po mga tugang databi ang saro sa mga movie maker na guminana po nin Academy Awards for short subjects for 8 straight years. Talaga. Kailan po duman mga tugang sa Mickey Mouse? Tapos mag-after kan Mickey Mouse, anong sunod ko na kay Minnie Mouse? Minnie Mouse. Ano pa nga nito? Siguro baga ng mga characters dyan sa Disney, di ba? Nagulo na. Kaya lang sa Pilipinas, iba man so na-create tadigdi, di ba? Iba man sa Pilipinas, so naisipan kan mga Pinoy na innovation. Ang ginibuan nyo man sa Pilipinas, mga tugang, kino-kino. Ano naman mo naman ay Merlicaceres? Pag may piyesta baga, ako man Mickey Mouse, so nagkauro ko ng tao, kaya kung ano, ang ginibutaman sa Pilipinas, ang ginibutaman sa Pilipinas, kino-kino. Paningit sa morning hirit. Naroon naman ino dyan. Dyan tabi mga tugang sa mga kwan, sa mga ano ini, sa mga piyestahan baga, sa mga barangay. Tapos iling muna sana. Mga binabola po mga kaibigan ng ating banay. Dito tayo sa manakwa natin mga ay ala na tumatakbo papunta dyan sa kanan tinamaan sumabog ang balon at saka nahulog at saka sumasayaw na siya at dito naman po mga kaibigan sa mga dito po sa Ferris wheel sumakay po kayo ang apod kang kino. Diba? Yan ba? Mga matibayon bagay na mga kwan dyan, mga voice over announcer din. Yan sa mga peryahan kan, mga nakaaging panahon. Yan tabi sa the Mickey Mouse. Tuya, mga tugang, naisip, na-imbento ta, kino-kino. Okay? Okay no, sandali. Une, may pinadradigding notice ang Water District. Sabi may oras pa ha. May pinadarang notice digdi ang Water District. Pirmado po ini ni Karen Dantes. Yan. Karen Dantes. Igwa siya kipinadarang notice digdi para sa pigaapod na Water Supply Interaction Advisory. Uyog-uyogon mo yan. Anong sabihin kani? Noel Manalo. Anong sabihin? Magkakaigwa tabi, mga tugang kibron. Okay, kwan. Pagluluya, pagkawara kan supply nin tubig sa mga minasunod na lugar. Matiba ako, paghangaan ko ini na kwan, LCWD. Dati, nag-post lang ini sa mga Facebook page nila. Ngunyan po, nagdigdi sa DCGB. Naghatod ki printed copy. Naghatod po ki printed copy. Kansenda mga tugang na notice of water interruption. Aram mo tamang pigigibok kang LCWD. Diba? Tamang pigigibon ninda. Bako man gabos na tao, naghihiling sa Facebook. Bako man gabos na tao, may Facebook. Kaya nagduman siya, nag-ikot utong lalaking nasabat ko kasawapon. Natanga niya ako, kadakol kandaradara mo. Mag-ikot nga pa ako sa mga radio stations. O, di ba? Bako man gabos na tao, may face, nag-iiling sa Facebook. Tapos ang karaklang ka, nagdadangog tabi sa mga radyo. AM or FM. Anong radyo? Siyempre po, ang karaklang napigdadagong ninda po, DCGB. Diba? Sure ka? Sure ka? Hapot pa. Ganyan ka na ka-insultong sarawayon ka, hapot pa.
nga tara ma. Sure pa ka. Masyado ka. Oh, magkakaigo data, Vicky. Low pressure to no water and quality problem. Oh, Bicolunta. Magkakaigo data, mga tugang ki. Maraot na panahon. Low pressure. Tangin ang Bicol mo ngayon, oy. Maluya na tabi ang pressure kan tubig, di ba? Tapos, hanggang sa mawara din tubig. Hanggang sa mawara din tubig. Tapos, pati ang kalidad kan tubig. Para nanal. Very good. Anong very good? Sarawayong ka na. Anong very good, ha? Pati ang kalidad kan tubig, ha? Ngunyan po na Nobyembre 5, alauna din hapon hanggang alas 6 nin banggi. Diyan na alauna. Diba? Pitsa 5 ngunyan, diba? Friday. Diyan pong alauna hanggang alas 6 nin banggi. Sain, ni Imperial Courts ay digdi palan sa DCGB ini. Ano nangyari? Barangay 23, Imperial Court Subdivision, Legazpi City. Sunod, Barangay 24. Yay! Tapos, rista dyan sa Rizal Street. Sunod, Tectone Village. Magburo, di ba? Yan sa Imperial Court Subdivision, Phase 1. Natada, ay, may rason man kaya man. Sabi, ang Water District, mga tugang ma-repair databi kang main line sa may Barangay 24, Rizal Street. Nasa sabutan niya mo. Iyon na. Very clear baga. Kaya mapiga-apot. Very clear baga. Diba? Ipo, please save and store water supply your needs during the water service interruption. Magtiripo na kitubig. Tabi. Ganyan pa lang, tabing may bulos pa ha. Pirmado iyan, Karen Dantes, OIC, Customer Service Division. Mga tugang ng LCWD. Ang gusto ko lang malaman, ano ba ito? Forever na o may hangganan? At aklarado nga na ang tubig mabalik alas 6. Alas 6 mabalik ang tubig. Hindi mo nadadangog. Para pasaway nga ni. Na pisili ning balong. Maray pa dyan Legazpi, nagpaaram wara bolos tubig sa daraga, may bolos kirisibo. Ala, ito, if ever tabi na damay kami kan Water District Advisory, mas dakulaon ang problema ko, tama bata ko, mabata so linabahan ko. Iyon na nga ni, nawilang pigsabit ha. Diba? Dahil kang kuryente, dahil kang baka magwara sa tubig, ang pressure dyan baka lumuya. Ikon mo na migo. Postpone mo. Taraman mo si agom mo. Nantig agom. Saga na maglaba. Baka nantig pwedeng pa-excuse ng unang unyan. Wala man nantig baga kitubig. Happy birthday kay Daniela Ann Olganilla Sarmiento dyan sa Imalnod, Legazpi City. Sabi po yan mga tugang ni Brother Jeril Aranya. Yan, okay? Sabi ni Dan, sige halang ko kan presyo kan fuel. Nata day dagdagan ang production kan OPEC. Ang production ninda. Needed na yan kan world. Iyo baga. Ayo, tama ka po dyan. Ara mo, business bagaya. Negosyo. Ang negosyo, baga-araw kaan. Kung ano ka kaya resipan. Para sana, mga tugang kumusugan income kan mga organization ano yan of petroleum and exporting countries sa mundo, di ba? Kaya dipisi lilingan pirangon niya ang litro ta pirangon niya ang litro ta 60 plus garo 67 66 ano kaya sa gasolina yan premium buda ano yan, di ba, sa unleaded unleaded pala, di ba? Yan ang problema to. Okay. Inda, pero araw mo may good news. May nabasa ako na news may na akong news sa television. May proposal si Kong Joey Kaan. Tod ata. Pasadaan ta daw yan. Ha?
Igong proposal kan si Congressman Joey Salceda na iyon makakahinggian sa tuya mga tugang sa araw ka na bagay. Okay. Tad mga 6:30 na pong gusto news item kaya ha. Pabati po happy 17th birthday kay Shaina May Batalyer. Hali sa kay Evelyn Batalyer, family Bibon, family Bermas, family Benavente. Thank you. Yes, thank you. Pakipuko mantabi sa dole, August, September, October, November lang, dai pa nagsweldo ang mga GIP, wara pamasahe. Jesus ko. Happy birthday kay Krisa. Ano pag-pronounce kay ni? Bas? From Ate Kim, Boy, Teen, and Mr. and Mrs. Ligaya Bas. Si Krisa Gay. Ano pagbasa kayo na G-A-E Gay Bas? Si Krisa ini. Si Krisa. Sa magayon nung tangkay di baligid dati. So nakaiglas. Ay, sukyot. Talaga. Birthday pala mo niyang kaso dati tang pag-iribalig din sa DCGB. Kung bagay ni social worker ini, ha? Si Krisa Bas. Happy birthday, Krisa. Sa magayon na aki ni Boy, ha? Na Bas. Ha? Tama ba? Boda ni yung misis niya, si Madam Ligaya. Si Boy, gwapo. Si Madam na Ligaya, magayon. Kaya, so aki talaga, magayon ma. Ang puti pati si Krisa, ang buhok niya bagaso. Ang buhok niya, sugari mga togang pigpo-procession baga pagkuhan. Pag Biyernes Santo. Ano nga burgeto so? Mga buhok baga kang so. Ini mo sa mga buhokan, mga imahen na pigpo-procession na aralabao na may mga balod-balod. Krisa, happy birthday anak. Happy birthday tabi anak sa imo. Na atuman mo naman niya sir sa buhok ko. Pero gusto ko daw yan. Ano mga buhok baga ata pag kanyaon pa sa mo si Krisa talaga. May magayon ang buhok niya na. So yan mo ito kuya tabi ano yan, kuya name na buhok na so nagpigo procession baga na. Arlabaon yan. Garo yan sa buhok kang saro sa mga daming estudyante ko sa Aquinas University. Si Kwan, si Miss, ano ini, agad naman ko yan. Nins, Nimia. Taga dyan sa biga. Hindi magayon. So, pero noon, nagari mga tugang susas. Okay, Krisa, happy birthday. Enjoy. Happy birthday. Okay? Tuloy-tuloy tayo. Renz Luna, mga tugang nasa linya sa Banwang Daraga. Renz. Good morning, Renz. Salamat tabi, Bibi. Papakantaon muna naman ako. Hello. Pagod ako, pakantaon muna naman ako kantata. Anong ganda? So, Renz, gently. Ano kasabon ba guys? Kantata ba kasabon? Gently fall. See goodbye. Dahil ba na saksak tulos kahit sa kasapon diyan kan mga pag-iribata? May problema talaga sa linya. Kung talaga, arang ba talaga ng buhay kang tao? Kaya dapat kita boss, relax na. Tama na. Relax na. Relax na dapat talaga. Relax na baga ngunyan. Dapat magparakidit ngunyan na panahon. Kaya lang pag ikakanta mo yan, magkakidit pa. Pag tuminanta, lalong minakidit. Siguran man ang gadiyan. Minakidit pag wala na Minakidit? Minakidit lalo. Di doon ta naman. Iba naman ang kanta. May isip naman ako, iba yun? Iya. Gari, ano nga ya? Renz, lona, lolo ng papaya. Parang ka. Ginawa ba akong papaya? Papaya. Okay, sige. Kumusta dyan? Yes, maray na kita, Bibi. Maray na agad sa mga parantabay. Sa mga tuganyatong mga bareta, nagtagibo ng pagronda mismo si Police Lieutenant Colonel Bogart Arao. Ano pa kantarga PNP Kalsuha po na kung saan dakola na mga ginribo digdi sa sentro ka na Dargalbay. Ang sarungan digdi sa mga ginribo ang pagtawang citation ticket sa mga motorista nagpaparada sa no parking area. Maging man ang mga nagbabalgar
no jaywalking ordinance maghinman ang pagpapasunod Ah. safety health protocols digdi sa daraga, lalo na naman ang pagsulog ng face mask sa mga pampublikong lugar. Nagkaroon man, naghagad man din na pagkikipag-kooperar na daraga PNP sa publiko. Ngunyan pang dakulpang o day pa nagkulpa ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19. Kung sa inya na iniman ang sa indang pangapodan, lalo naman sa mga barangay na kooperasyon na pag-implementar ng pagpapasunod ng minimum health protocols. Kailan tamis nung nariparok kan hepe na talagang napapabayaan na asin maginman ang mga tao talagang pasaway sa pagtusunod sa simple sa nanganing ordinansa. Maginman sa mga nagno-no jaywalking or sa mga ni-jaywalking digdi sa sentro kan daragan nagkasalita kaso hapon na kung saan maski na nga pinagpapasunod ng bagong ordinansa ang lokal na gobyerno. Iyo pa man giraray naging sistema kaya kaswapon kumalriparo digdi sa sentro dakol na mga pulis na nakataltag. Kailan naman pinagpit na naman ang pag-monitor kan mga otoridad sa pagpapasulod ng mga ordinansa digdi sa banuaan kan Taragalba. Yan na, yan ang ordinansa ngayon. Nakuha na yan na ano ini. Kami yan dara na yung ordinansa sa jaywalking ta. Ang penalty ba kan 50 pesos? Ang binago na. Yun na tabi ang BP so ano, yun na sa bago baga. Pira sa bago. 50. So lumaba ka 5 pesos. Salamat pala. Baloy pala sa update ko. Kaya na ko dati 50. Yun na yan. 50 sa dati. Ang luma pa lang kan 5 pesos. So binago din na 50. Ta 1970 so pagsunod kay ito. Iyo, sisa nag-isip ka na 50 an. 50 ta. So Committee on Public Order and Safety. Ta sabi baga pandemic makayarak man kung giri patawan mo akula. Giri makasupugon man na ang multa 50. Kaya baga. Nagyulok lamang si Kuya Nemi, bata tagasagpo ni 50 pesos. Kaya lang, pag tramis ka na dakop, nagalangkaw man. Muna kaya lang, pag dahil mo inasikaso, criminal ba yan? Criminal yan. Kung pili kang kasuhan ka sa kasuhan sa korte, di ba? Violation kang municipal sa mga municipal laws, yan ordinansang yan. Roger. Okay, 50 pala. Yung pag-una ko, baguan. Yan pala sa bago. Pag-una ko, luma yan. Sa bago pala yan. Bago na na Okay. Kaya pag magsanggatos ka, pwede ka mag-back and forth. Okay, sige. Salbatana. Kaya tayo, mga nagdagdapan na rin sa luwas. Salamat, Ren. Ang mga bareta sa boarding hearing, susunod na. Magalipas kan mga patalastas. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Gumagaan ang inuman pag Sunday Light. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman!
Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Good morning, Tabi, kay Madam Veron Gomez. Diyan po sa Bicol University Graduate School Registrar. Ma'am Veron, good morning, Tabi. Sasay mo. Good morning, Ma'am Veron. Salamat sa pagtutok sa Morning Hirit sa DCGB. Oras natin, alas 6 Gs. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta. Pagbabakuna sa Catanduanes, kapalit ni nagkaperang kilong bagas. Estratehiya kan gobyerno para dakulan magpabakuna. Pagbabakuna sa mga minor de edad, pupukunan ngunyan sa Legazpi City Convention Center. Ang kabikulan, ang may pinakadakol na naapektaran kang granular lockdown. Paghali sa paggamit kan face shield, pigrekomendar kan DILG sa IATF. Penalidad sa kasong perjury, inapurbaran ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa ibang nasyon, 25 katao gadan sa pagsabog sa sarong military hospital sa Afghanistan. Enot, mga tugang sa detalyes kan mga darakula nyatong bareta sa lado lokal. Department of Health nagipag-ulay sa mga lideres kan faith-based organizations para ingganyaron ang mga tagasunod kan mga ini na magpabakuna kontra sa COVID-19. Luwens Barcena sa report. Todo inguwangon yan ang Department of Health o DOH Bicol na maging katuwang ang mga manlain-lain na mga faith-based organization sa palibot para mainganyar ang mga miyembros kaini na magpabakuna as hindi magturubod sa mga salang impormasyon. Ini ang ginibo ka na sabit na opisina sa panganginot ni DOH Bicol Regional Director Dr. Ernie Vera na nanotarang kan DCGB News na pigpapakusog ninda ang pakikipag-ulay sa mga ini
Tananong na dakula daw ang mga papel kan mga leaders kaini na ipaliwanag sa indang mga tagasunod ang importansya kan pagpapabakuna kontra COVID-19. Kaso hapon nanotara na nakipag-urulay sa indang opisina ang mga manlain-lain na religious leaders para sa mga ini. Matatandaan akan mga nakaliis na aldaw hadit severa na may mga ibang mga dominasyones ang naniniwala sa salang impormasyon laban sa bakuna na makakaproteksyon laban sa COVID-19. Alagad tangani na magkaigwanin magayon na urulay, asin maitama ang mga salang pagtubod kasuhapon, nag-urulay-ulay sinda para sa mga ini. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Mga tugang, handa po ang lokal na gobyerno kang Legazpi City sa gigibuhon na pagbabakuna sa mga minor de edad 14 hasta alas 17 anyos na mga lalaki, asin 15 hasta 17 anyos na babae, asin residente kan barangay sa syudad na ini. Ngunyan na aldaw ang mga nag-aagi sa screening, asin natawag din priority numbers, iyo ang pigalauman na maduman sa Legazpi City Convention Center tanganing matudukan sinda nin bakuna kontra sa COVID-19 sa kamautan na magkaigway ninin proteksyon kontra sa COVID. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na ang mga nag-agi sa proseso iyo sanaan babakunahan. Mientras tanto, PNP Bicol na ugma sa positibong resulta kan sa indang monitoring para sa nakalihis na undas. Ange Galero sa detalye. Ikinagmakan bilog na komandansya kan Philippine National Police o PNP Bicol sa pangenot ni Police Brigadier General Sonel Estomo na Regional Director kaini na naging matrayon po ang sa indang monitoring asin operasyon kan nakalihis pang Ondas 2021. Sa latest na pahayag kan na nasambitan ng opisina, may kinaaraman sa indang assessment sa bagay na ini. Naging matrangkilo asin waraman nin mga nangyaring untoward incidents na nakalihis na pagselebrar o pag-obserbar kaini asin sinda nagpapasalamat dahilan sa apera ka na naging tranquilo sa ini. Nakasunod man daw ang mga Bicolano sa pag-implementar kan minimum health standards na lupa na yung pagkita sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Sigun sa PNP Bicol, naging epektibo man ang pagkikipagtabangan nila sa komunidad asin man sa mga lokal na gobyerno may kinaraman sa indang monitoring dahilan sa talagang nag-ooperar ang publiko may kinaraman digdi. Sigun kay Estomo, panago sindang magtataon din serbisyo sa publiko mas kinaregular na aldaw asin mamantirilo linda ang pagmonitor kan mga komunidad dahilan man sa prosegido sindang matapos ang mga krimen digdi sa bilog na Bicol. Dagdag na Bareta, Ange Galero, DCG. Mientras tanto, mga tugang bakuna kasalida o katrokis nin perang kilong bagas. Ina nagiging estratehiya kan gobyerno probinsyal kan Catanduanes tanganing mapag-inggan nin mas dakol na mga mapabakuna. Inang sinabi ni Gobernador Buboy Cua kung saan basado sa indang datos na kapag bakuna sindanin maabot sa 50,000 na individual o kapareho nin 26% kan sa indang target population. Sigon kay Cua, ang nagplano man sinda na magkaigwanin mobile vaccination sa mga hararayong barangay sa isla. Ipinaliwanag kan gobernador na importansya ang pagpabakuna lalo na ngunyan ng probinsya sa irarom kan modified enhanced community quarantine dahil 70% kan mga hospital utilization rate presensya nin Delta variant asin halangkaw na kaso nin COVID-19. Sangon niya nangapudan si Coa sa mga katandungo o sa mga taga-Catanduanes asin sa publiko na umalaog sa indang probinsya na magpresentar nin lehitimong dokumento arog kan original na RT-PCR test result asin aprobadong ESPAS katagod-inikan mga nare-receiving informasyon asin nadadakop na individual na nagagamit nin mga peke na mga papeles tanganing makauli sa Catanduanes. City Disaster Management panagos ang warning sa mga mahilig magkarigos sa dagat. Al Armario sa report. Tapos na dahil sa COVID, kundi pag-iingat sa mga delikado sa kadagatan, siringkan igapod na jellyfish o kaya labog pati na palit.
Yan ang padagos na warning niyan kan City Disaster Reduction Management na ipigawaabot sa publiko na kung saan nagbugtak pasindanin billboard digdi sa Boulevard area para i-warning sa mga mahilig magkarigo sa dagat na dapat mag-ingat ang jellyfish, labog, plus ining palit. Iyo ang talagang delikado sa mga nagkakarigo sa dagat na pwede ning maging peligroso sa buhay kung dahil tulos magapan asin tamaan ka sa mga delikadong parte kan lawas. Kung kaya ngunyan, ang City Disaster Reduction and Management may hotline aper kan 911. Yan ang sindang cellphone number 0947-277-5271 asin 0977-77-23901 para sa emerhensya asin padagosan warning sa publiko na mag-ingat sa pagkarigo sa kadagatan. Alarmario, DCGB. Nangingenot ang Kabikulan sa bilang nin mga persona na apektado kan ipinapasunod na granular lockdown dahil sa epekto kan COVID-19. Sa datos kan Philippine National Police kan Nobyembre 3, apektado kang granular lockdown ang mga nasa 25,729 na persona halis sa 5,430 na mga household sa Kabikulan. Ang mga ini halis sa 11 barangay sa Tulong Banwaan asin syudad na sakop kang Police Regional Office number 5. Sobra sa 85% kay ini o haros 30,000 katao ang apektado kan lockdown sa 458 na lockdown areas sa 255 na barangay kan 45 banwaan asin syudad sa enterong nasyon. Mga negosyante sa Tabaco City piging ganyar na pabakunahan na ang sendang mga empleyado. Report kay Jomar Bien. Dapat na mapabakunahan na kan mga negosyante ang sendang mga empleyado. Inian pangapudan ni Mayor Crisel Agman Luistro kasabay kan padagos na paginguha kan lokal na gobyerno na mabakunahan ang gabos ng mga residentes kan syudad kan Tabaco. Sinabi ni Mayor Crisel Luistro sa pagkikipag-ulay sa DCGB News na pagabot kan mga oras pwedeng ipautob ninda na bawal na ang paglaog sa mga establishmento na bakunado arug kan tigkupunan ng ipautob sa syudad Canada. Sinabi kan alkalde na tangani na mapangyari ini kinakaipuan na mismong ang mga empleyado pati naman ang employer iyo ang mabakunahan tangani na magkaigwanan nin herd immunity. Ang lokal na gobyerno ng Tabaco ugot sa pagbabakuna sa mga constituentes kung saan tigdadayo na mismo ninda sa mga buro-barangay ang pagbabakuna tangani na day na madispisilan pa ang mga constituentes. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, dipuntong Municipal Councilor Benny Padua, Kansanggunang Bayan sa Ginubatan, igwan ng kasalida. Jimmy Nasalita sa report. May kasalida na sa Sanggunang Bayan Ginubatan sa pwestong binayaan ni Kagawad Benny Padua, membro kan Sanggunang Bayan kung saan biglaan sana ang pagkagadan kay ni. Sa maabot na simana, ika-40 dias na ni Kagawad Benny Padua, mantang sa hapot kung si Isay ang isasalida kay ni para makompletaran ang setup kan Sanggunang Bayan, napagaraman na so mismong aki kay ni na si Kate Padua, akikan na dipuntong konsyal, iyo ang masalida kay ni sa binayaan na pwesto in charge ini si Kagawad Benny Padua sa komitiba sa senior citizens asin sa PWD. Ako lang mga naghapot kung si Isay ang isasalida kan familia para sa binayaan na pwesto kay ni digdi sa konseho. Nakaulay kan DCGB News ang agom ina ni Kate Padua
agum ini ni Kagawad Benny Padua, si Mrs. Evelyn Padua, kung saan ang aki ninda na nurse si Kate iyuan pansalida para makumplitaran ang bilog na sit-up kan sangguniang bayan digdi sa nasabing banwaan. Sa ngunyan, appointment na lang hali sa PDP ang pinagahalat kung saan party kan roll on succession. Gusto na kuta na ini na akomodaron sa konseho ang presensya kan aki sa kadabis na igwanin na regular na sesyon tanganing igwanan magtukaw sa pwesto o kaya sa bangko na binayaan ni Kagawad Benny Padua, alagad party kan delikadesa sigon kay Kate Padua, pura bersya na mag-asumir sa pwesto, hahalato ng una niya ang opisyal na appointment hali sa partidong PDP sa pagsabing makasupog man na maentra siya sa sesyon na dahil pa man siya ni nakakaputan na appointment. Alagad digdi sa sangguniang bayan, welcome na kuta na kana sa iyang pag-iriba an sa iyang pag-atender. Sapot kon sa kandidatura ni Kagawad Benny Padua ining si Kate Padua na ang mapadagos kan mga advokasya asin serbisyo ni Dipontong Benny Padua bilang aki inasumir na kini ang kapadagosan kan obligasyon kan sa iyang naganan na mahal na ama. Sa Sabado, ika-40 dias na ni Kagawad Benny Padua kan pagkagadaan kung saan matatandaan biglaan sana ang pagkagadan kami na nasabing konsyal sa sangguniang bayan kan ginabatan dahilan sa atake sa puso. Pagkadagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Pagbabakuna sa mga residente sa barangay sa Daragalbay, nagpapadagos. Renz Luna sa report. Ang lokal na gobyerno kan Daragalbay nagrarani sa mga barangay ngunyan tanganing iraniman ang mga bakuna sa mga residentes. Yan nangyari matapos nakaging mga aldaw tulong barangay ang sinuyo kan lokal na gobyerno kan Daraga aron ang barangay Baskaran na Matnog man ang barangay Anslag para irani sa inda ang Sputnik vaccine para magkaigwas inda ni na proteksyon kontra sa COVID-19. Sinabi ni Dr. Cesar Mata ang pamayton Royal Hospital kan Daragalbay na dahil na kadili din bakuna para magkaigwa na kita ng proteksyon dahil ngunyan na 20% o 17% na pasanaka na total na populasyon ka na target na population para bakunan dito sa Daragalbay ang nabakunahan na dahil niyan kang pagkakaigwa man yung pagpili ininigapin ang mga residentes sa bakuna kasi ngunyan sinabi ni Dr. Cesar Mata na dahil nakipon magpili dahil nakipon ngunyan ang proteksyon kontra sa COVID-19 dahil maabutan herd immunity bago matapos ang taon 2021. Ang Bareta, Renz Luna, DCGB News. Alas 6:26 oras, mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik ang iba pang mga bareta. GB News Express. GB News Express. Sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Takul nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Bye, Mom!
Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Dapat na mataunan kay atensyon ang mga micro, small, and medium enterprises. Tangani na mahingyanan sinda asin masuportahan ang mga natanggal sa trabaho na mga trabahador ngunya na panahon ng pandemya. Inan sinabi ni Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso na sayang pagtaram sa sarang lugar duman sa Pampanga. Kunayan sayang sinabi na ang MSME iyon saro sa mga grupo na nawaranin
hanap buhay ang kadaklan sa mga workers digdi. Napag-araman na 99.5% kan mga negosyante sa bilog na nasyon. 63% digdi ang total workforce sa nasyon. Nakunhain 40% digdi ang parte kan gross domestic product. Sa tinawanin doon na namatian niya ang siring na bagay dahil sa panahon kang pandemya, alagad kinakaipuhan na magbangon. Kaya sinabi na igwasyanin formula para digdi arog kang ginibo sa Metro Manila, may kinaraman sa pagpapakusog kan pag-invest sa mga housing project, education as in programang pansalod. Dayon mataon in minimum basic needs sa mga tao. As in siring man, dahil ang efektibo ini sa Manila, pwedeng gibuhon sa ibang lugar kang nasyon. Sa kunyan, pinagasabi ng MSME sa iraram kan administrasyon, yung pwede man na baguhon may kinaraman sa gari Marshall Plan na ng ginibo kan mga European countries sa panahon na sinda nagkakaigwanin economic recovery program pagkatapos kan World War II. Ang sinabi ng formula naging efektibo sa ibang nasyon o kaya pwede man na maadaptar sa Pilipinas sa paginin pagtatarabangan. Siring sa Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Land Bank of the Philippines at sa iba pang mga ahensya di gobyerno. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Gusto mo man na makipag-istoryahan nin haranihan, alagad kinakaipuhan na mamantiniron mangyari ang distansya sa kankada saro. Maski nangani bakunado, inanaging patanid kan WHO sa Pilipinas, may kinaraman sa luway-luway na pagbaba kan kaso nin COVID-19. Alagad tinawanin doon na sa pagi kan pag-iingat asin lalo na pagiging mitikuloso kan mga Pilipino mas magkakatabang para sa sinabi ng lockdown. Sa iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal. Kinumpirmar po kan Department of Health na sa kabilugan, moderate risk ang bilog na nasyon. May kinaraman sa naging pahayag ni Undersecretary Maria Rosario Vergere. Piring sa Region 9, ang mansana ang pinaka-mantinidong nasa high risk sa ngunyan. Mantang klasifikasyon kaya ni Halangkaw, ang bed utilization rate ang Cordillera Administrative Region o CAR, Region 2. Yun sarap pa sa mga nasa high risk sa ngunyan dahilan talang kauman ang bed utilization kini kasarabay ang ICU as in mechanical ventilators. Ngunyan, padagos man na nanutaran ang padagos na pagbaba kini. Kung kaya sinabi kan Department of Health na maski dakol nang nabakunahan, alagad mantinido manggiraray ang pag-iingat kan publiko. Alas 6:36 oras po sa Pilipinas, asin sa DCGB. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey.
Chill muna tayo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, baretang unyan sa ibang nasyon, nagrehistro po ang Germany nin pinakadakulang numero nin COVID-19 cases sa laog nin sarong aldaw. Uminabot sa 34,000 ang kasong nairehistro sa laog nin 24 oras na yung pinakahalangkaw sa istorya kan virus infection sa sendang lugar. Inapod kan sendang health minister ang insidente na massive pandemic of the unvaccinated. Napagaraman na igwanin 16 million na Germans anday pa natutulukan in COVID-19 vaccine maski na may masababa pa ang numero kan kaso sa Germany kumpara sa United Kingdom na nagrehistro nin 41,000 sa sarong aldaw. Nahadit man ang mga health workers duman nin na magkaigwan in fourth wave. Pigtuturo ang kausa kan WHO o pigtuturo na kausa kan WHO ang pagitaas kan kaso dahil sa pagigibong pagturos kang nasyon sa mga restrictions. Nag-ako na ang Israel nin mga fully vaccinated na Filipino asin mga turista gikan sa ibang nasyon. Sigon kay Israeli Ambassador to the Philippines, Ilan Floss. Napigutugutan na mag-travel ang mga turista sa Israel, alaga din nabisuhan man giraray ang mga biyahero. Naaramo ng specific entry guidelines as in requirements bago ang booking kan sa indang flights as in tour packages. Daypuan sa nang magpresentar kan mga biyahero kan negatibong reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR test result 72 hours bago ang departure as in kaipuhan magpairado sa panibagong swab test pagabot sa airport.
Masa iraroman sa mandatory quarantine, sagkod na magluwas ang resulta. Sigon sa envoy kan Israel, solamenteng ang mga foreigners na natudukan ng COVID-19 vaccine ang narekonisado kan WHO. Ang pinatugutan, partikular na ang Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson, Sinovac, asin Sinopharm. Sigon sa opisyal na dapat na ang second dose kanasabing bakuna na itudok na daday masobra sa anong bulan. Asin kay puhan man magpahiling nin vaccination certificate. Maski pigutugutan ang visa-free country kan mga Pilipino sa Israel, kay puhan pa manggiraray mag-secure nin special entry permit susog sa requirement sa gabos na foreign nationals sa taho kan COVID-19 pandemic. Inapod ni US President Joe Biden kasuhapon bilang aldaw na makasaysayan dahil sa pagrekomendar kan US Centers for Disease Control and Prevention o CDC ang pagtudok ng Pfizer-BioNTech para sa edad 5 hanggang 11 anyos. Sigon kay Biden, posibleng sa masunod na semana mapunanan pagbakuna sa 28 milyon na mga aki sa US. Nagkapirang bulan nindang piggaplano ang nasabing pagbabakuna sa mga teenagers. Siniguro man ni Biden na ang sendang mga bakuna ligtas kaya warang dapat ikadit ang mga magurang. Padagos man na nagpiyang ganyan yan, magurang na babakunan sa ng mga aki laban sa COVID-19. Business News. Business News. Figure Oma na may taas nin apat sagkod 8% ang presyo kang Noche Buena item sigon sa sarong grupo nin mga supermarket sa nasyon. Nagkapirang simana bago ang Kapaskuhan. Inang pahayag ni Philippine Amalgamated Supermarket Association President Stephen Kua. Enot kay ni tinugutan kan Department of Foreign Industry na manufacturer na mag-itaas ng presyo kan sa indang produktong pang Noche Buena. May nagkapirang manufacturer na nagmahal ang panimpla sa mga canned tuna, pasta, biskwit, gatas asin frozen meat. Nag-abiso man sa dagdag na presyo sa Nobyembre. Sinabi ni Kuwa na saro sa rason kung nata nagumento ang presyo kan mga dagdag na gasto kan manufacturing arog kan pagbayad sa 13th month pay kan mga obrero halang kao na supply nin produkto asin hababa ang demand kay ni. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Kung maliwas para sa mga importanteng pangangaipo, dapat girumdumon permi ang 3 C's na kaipuhan mong iwasan. Sigon sa WHO Philippines. Sigon na ahensya, nanginginutigdi ang confined o closed spaces o saradong lugar na daing ventilasyon, crowded places o piot na lugar na dakulon ang tao asin closed contact settings o sitwasyon na urumol-umol ang dakul na tao. Idinagdag pa kan WHO Philippines na tandaan permi ang maghugas nin kamot, pagsulog nin mask, magdistansya nin sarong metro sa iba asin magbukas nin bintana kung pwede. Dapat gibuhon sarong pagidomdom kan DCGB, DOH asin WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19. Ligtas ang may araw. Sa 500 years of Christianity. Ang Jesuits an miyembro kan Kumpanya de Jesus o Society of Jesus ang pinagpundar ni Saint Ignatius de Loyola kan 1534. Nabay susindang kampiyon sa edukasyon as in counter-reformation. Nagabot sa Pilipinas ang kainot-inoting Jesuits kang 1581. Ikatulo sa mga misyonaryong nakaabot sa nasyon sunod sa Agustinians dangan Franciscan. Ang leader kan grupo na si Father Antonio Sedeño, iyo ang nag-introducer kan stone cutting as in brick making sa Pilipinas. Kaiba sa voyage ni Sedeño ang tulupang Jesuits as in sarong Dominican priest na iyo si Father Domingo de Salazar, ang inot na obispo kan Manila. Sa Camarines sinda nagduong para ber magbiyahe pasiring sa Manila.
Ang sa indang primerong misyon, binuksan ang Taytay asin Antipulo, mantang ang first Jesuit school na establisir sa Tigbawon, Iloilo. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta. Sharing man ang Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas, kasabay si Angel Mostasa. Ini po ang GB News Express, GB Garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa waas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy. Kontra, amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. San ka mo beyond? Ako'y ibahin. So long,
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon every day. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Mga tugang, balik kita sa programa. Aramon tapon, dagdag na report. Hali dyan sa luwas. Jimmy, nasalita may mainit na bareta sa morning hirit. Hello Jim, good morning Jim. At Bibi, maray na aga sa mga parantabay. Good news, nakahangos-hangos na. Ana mga taga-ginubatan dahilan sa naging epektibo. Ana lockdown na pinautob ni Mayor Jemaan Ongoko na granular lockdown sa haros 41 na mga barangays. Yes. Sakop ka na sabing Banwaan. Matatandaan na rinapado in tuda kan virus ang ginubatan na haros aro-aldaw. Adagos naglalangkaw kan nagtalikod na aldaw ang kaso. So kay Mayor Jemaan Ongoko, basta ang publiko nakikipag-cooperar nagsusunod sa gobyerno,
ano naman nakadipisilan nagiging magian, Yes. asin madali na marisolbiran. Pagkatapos kan duwang simana granular lockdown pa or extend bagay ni Tabi Bibi sa mga barangay, nagkaiguanin mga checkpoint, naging mahigpit ang mga naglalaog na mga sa mga barangay. Yang unyan, ang sulamenting barangay na natatada na sa nang gusto na sana na nakabandera, ang granular lockdown, gustong sabihin, mantinido pa ang checkpoint, pagbantay kan mga barangay, susog sa basis na may mga kaso pa sa COVID-19, ang barangay Kitago, 7, Ilawod, Anom, Magiron, 5, San Rafael, 5. Iyon na sa nainihan at tatada ng mga nakabandirang lockdown ng mga barangay. Kung kaya ito na bantay pa ang mga barangay official sa nabanggit ng mga barangay. Basado kay Mayor Jimaan Ongoko, ang tensyon kan publiko medyo pababa na. Dahil lang sa minimal naman sana ang mga kaso, mala kaso hapon, 0. Dahil ang kaso May saro ka sa hapon. May saro ka sa hapon eh. May saro. Oh, basta minimal na. May saro. Pero kung ang indikasyon pinaluwas ka talaga, so indikasyon talaga, kung na pababa sa kaso sa ginabatan. Downtrend na. Yes. Oo. May kinaraman sa distribution as in collection kan mga modules sa mga eskwelahan, araw dyan sa Marcial o Hanyula Memorial School. Pwede na, back to normal na. Pwede na magpasiring sa mga eskwelahan para isumiter itong mga output kan mga mga aki, dara kan mga magurang. Pinagreiterar ni Mayor Jim Anongoko paglingawan ang pinapautob kan DOH dahil makakumpiyansa, mandatory health safety protocols para diretso ng maging normal ang kapalibutan kan ginabatan, maging happy na ang mga namamanuan dahil nanin kaditan sa mga maabot na aldaw. Very good. O yan, tingog ni Mayor Jimano ko. Okay, so listed na po si Jimmy yung 5 barangay. So, ang matitira na lang is 4. Yung Kitago, may 7 cases, 7 active cases. Ilawod, may 6. Magiron, 5. And San Rafael, 5. So, sila na lang po ang under granular lockdown. So, extended from November 5, another 7 days to November 12. And, resume na, pero ma-post po ako official at chat ng retrieval na ng module and distribution, resume na. So pwede na mag-collect na yung tira na ito? Pwede na. So, medyo maluwag-luwag na po yan eh. So, wala kita, wala sa akin i-take forward sa DOH. And salamat po. Kumbaga nga nakikita naman natin sa epekto nung pag-granular lockdown nung nasa 43 barangays nung starting nung October. May expectation naman po may loading bandera na granular lockdown. Opo, naging effective po. Yun nga po, siyempre makikita natin yung effect nun on the latter part. No? Pero yun nga, ngayon medyo nagbabasa na ito sa COVID. So, sana po mamantinir na ito, kung pwede nga po, wala na, 0. So, minimal na po ang kaso na ito. Sana po mamantinir na ito na, ang observance ng health protocol. Kaya, nakiusip po nila yun ako sa mga constituents na hindi po kita masyado makarelax, no? So, thank you, Lord Tabi Bibi. Salamat sa Diyos. Yes. Pababalik na sa normal ang banuan kan ginabatan in terms sa ngaranin COVID. Okay, yan Tabi Bibi. Ang sa tuyang mga informasyon, mga pinag-abangan kan mga nasa barangay, asin kan mga nasa eskwelahan. Jimmy Nasalita, si GB News. Salamat, Jimmy! Yan po ang good news sa Ginabatan Albay, ha? Pagkatapos ng mga halos gabos na barangay dyan, naka-granular lockdown. Kausakan naglangkaw kibigla kanuminaging simana
ang mga aktibong kaso kan COVID-19 dyan. Happy birthday kay Aya Richie Medel. Ha? Sabi ni Ma'am Grace Bunaobra. Okay, sige po, happy birthday. At saka good morning kay Professor Edgar Barameda. Yes, good morning sir. Regards katabi ni Derek Edwin Peralta. Ha? Regards katabi ni Derek Edwin Peralta. Professor Edgar Barameda, mga tugang kan Bicol University College of Business, Economics and Management. BUCBM, ha? Morning, sir. May big tics ako, Sir Edgar, ngunya na aga. Dahil ko na itaram. Kasi kung big tics, Sir Edgar, ngunya na aga. Dahil ko itaram sa una eh. At saka good morning kay Madam Veron Gomez, mga tugang kan Bicol University, ha? Tabi dyan sa registrar sa graduate school. Alright, thank you. Mabalik kita. Maparam na kita. Oy, dengo na ako maprograma dyan na 7:30 to 9. Dengo na po ako maprograma dyan na 7:30 to 9. Ansay na pong madadangog so saro sa mga veteranong broadcaster po sa Legazpi. Saro po sa mga veteranong broadcaster sa Legazpi. Mga tugang sa programang Anhapot. May lalakawon kaya ako ngunya na aldaw. Mga tugang kaya di ko po masayumahan. Importanting maray ining sa kuyang lalakawon at tindiran ngunya na aldaw. Kaya po mga tugang si News Director Edwin Peralta na muna ang sa endong makakasabay sa programang Anhapot taon-taon lang. Salamat sa endong pagantabay. Digdi po mga tugang sa DCGB. Goodbye. GB us all. God bless us all. Mabuhay. Joey Salceda.